muteze amatwi radiyo ijwi ry'Amerika. radiyo ijwi ry'Amerika ivugira mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Rwanda mutwumvira kuri FM 104.3 y'ijwi ry'Amerika. Mu Burundi turi ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na metero 22, naho ku rubuga rwa internet mwadusanga kuri wa3.radio.com. Mwiriho neza nshuti mwese muduteze amatwi, ni Edi Rwema ubasuhuza, mbaye ikaze mu kiganiro muri isanga. Muri isanga ni ikiganiro cy'ijwi ry'Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi ry'Amerika. Ndi mu ntara ya Muyinga aho bita muri commune Giteranye aho bitatura. Ndi hano Kampala Uganda. Ndi mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi, kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Muri leta ya Colorado, leta zunze ubumwe za Amerika. Mbanje kuramutsa abo batumire mwadutumiriye. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi ry'Amerika aho uri hose, haba kuri radiyo, kuri telefoni no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye, ntuziheze, urararitswe buri munsi saa 10. Ikiganiro ni muri isanga, muri studio ya 7 i Washington DC, muri kumwe nanjye Edi Rwema. Igihugu cya Tanzaniya giherutse guha impunzi z'abarundi igihe cy'umwaka, kuba batashye bitaba ibyo bagasubizwa mu gihugu cyabo ku ngufu. Tanzaniya kandi yategetse amashyirahamwe akorana n'impunzi kugabanya ibyo asanzwe agenera izo mpunzi. HCR yo isanga ibyo Tanzaniya ikora bibangamiye uburenganzira bw'impunzi, igasaba icyo gihugu kudahatira impunzi gutaha zitabishaka. Mu gihugu cya Tanzaniya harabarirwa impunzi z'abarundi zigera hafi ku 100,000 zitujwe mu nkambi ya Nduta na Nyarugusu. Ibyo nibindi nibyo tuganiraho mu kiganiro muri isanga. Abatumirwa bacu uyu munsi ni impunzi ziri muri Tanzaniya, twahinduye amazina yazo mu rwego rwo kurinda umutekano wabo. Kuri telefoni turi kumwe na Daniel Nimubona, wiriwe neza? Mwiriwe cyane. Turi kumwe kandi na Leina Nduwimana, nawe wiriwe? Mwiriwe cyane. Yego. Mbere yuko tuganira n'abatumirwa bacu, reka ariko mbanze mbagezeho iyi nkuru yateguwe n'umunyamakuru w'ijwi ry'Amerika James Jovini, aho HCR yanengaga icyemezo cya leta ya Tanzaniya cyo guhatira impunzi gusubira iwabo zitabishaka. Ibyo byashyikirijwe n'umuvugirizi wa HCR mu ntara ya Kigoma, umutegarugori Rehema Musami, mu nama n'abarongozi ba leta ya Tanzaniya muri komine Kibondo. Iyo nama yari ifatiye ku kibazo cy'imibereho idashimishije y'impunzi, umutekano muke n'ibindi bibangamiye impunzi muri iki gihe. Uwo mutegarugori yavuze ko HCR isanga ingingo zafashwe na leta ya Tanzaniya nko kugabisha amashyirahamwe gutanga imfashanyo z'intica ntikize, kugara amasoko rusangi, gutema ibitoke. Umutekano muke utuma bamwe baburirwa irengero, ari guhonyanga agateka k'impunzi mu gihe icyo zahunze kitarakemuka. Utoaji huu wa huduma si UNHCR inatoa peke yake moja kwa moja, bali inashirikiana na mashirika mengine ya kitaifa na ya kimataifa na mengine. Imfashanyo zigenewe impunzi ntizitangwa na HCR gusa, ariko mumenye ko dufashanya n'andi mashyirahamwe yo mu gihugu n'ayo hanze y'igihugu. Akarorero, hari ishyirahamwe PAM ritanga ibiribwa, hari UNICEF yita ku bana, hari n'andi atandukanye yita ku magara y'abantu, inyigisho n'ibindi bitandukanye. Gusa HCR isaba leta ya Tanzaniya gukurikiza amategeko agenga impunzi no kutagabisha amashyirahamwe kugira akore akazi kayo nk'uko bisabwa. Ni uburenganzira bwa kila muntu gufasha impunzi kugira ibibazo byatumye bahunga bikemuke. Ni jukumu la kila mmoja katika dunia, mataifa yote, kuhakikisha kwamba pia wakimbizi wanapata suluhisho la kudumu. Leta ya Tanzaniya ivuga ko ata mpunzi y'umurundi izosubira kuronswa ubwenegihugu kiretse gutahanwa gusa. Kubw'iyo mpamvu zimwe mu mpunzi z'abarundi zahungiye mu nkambi ya Nduta zisaba HCR kuzimurira mu bindi bihugu bikuri
zikurikiza amategeko agenga impunzi kugira zibe mu mahoro n'umutekano ntangere mu gihe ibibazo byatumye bahunga bitarakemuka. Kweli Tanzania yatwakiriye ntidukunda iducisha ingorane nyinshi. Leta ya Tanzania kubera ko dufashe nabi bisaba ko nka yoweni yoreba nk'ukuntu twungururiza ahandi twe tugifise ingorane tukaronka n'ubundi buhumbi bwira kabiri cyangwa binasohotse. Rega no kuja hanze byiza mbere ni nkayo ari nk'iki umuntu yishoboreye nta handi umuntu yoshikira. None rero kubera ko ngo utigaba ntiyigaburira we UN nirabe handi hadukure ko turafise ingorane. Nta kintu na kimwe novuga yuko kinezereje impunzi kirimo. Bavyumve kabisa abashobora kuba bo twumviriza irijwi dutunganirizwe tubeho nk'abandi, tubeho nk'izindi mpunzi ziri mu bindi bihugu, muri Kongo, mu Rwanda. Turumva mu Rwanda ko babayeho neza. None rero mu myaka ingahe hafi 6 tuhamaze ngaha nta kintu na kimwe twashobora kuvuga ko kirimo umutekano ko tuhabaye mu mahoro. No kuvuga yuko twebwe dufise ivyiyumviro vyinshi dushobora kuvuga muri kahise kacu kandi mushobora kuvyumva mukagira ico mudufashije. Kwe turasaba mutumvirize umwe gatwe kiwiwe uko abantu dusangije ibibazo niho namwe mwomenya ati uwaragowe canke ubu ntagowe. Mu ntango z'ukwezi guheze kwa gatandatu umuyobozi yashinzwe impunzi mu bushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu ca Tanzania Sudi Makibasi mu nama zitandukanye yaragabishije amashyirahamwe yatanga imfashanyo mu ntumbero yo kuburabuza impunzi kugira zitahe. Muri iyo nama nyene intumwa ya ambasade y'u Burundi mu ntara ya Kigoma bwana Yeremia Kekenwa yabariye impunzi zo mu nkambi ya Nduta ko zamaze guta agaciro ari nayo mpamvu ziriko ziraburabuzwa. Yazisabye gutaha kubera amashyirahamwe mpuzamakungu yamaze kwemeza ko mu Burundi habarizwa amahoro akwiye. Kuva mu nkambi ya Nduta iri mu gihugu ca Tanzania, James Jovini ko bwijwi rya Amerika. Arakoze cyane James Jovini uduhaye ishusho yuko ibibazo bihagaze aho ngaho mu gihugu cya Tanzania mu nkambi zicumbikiye impunzi z'abarundi. Izo nazo ni Nduta na Nyarugusu. Ntangira nababwiye ko kuri telefoni turi kumwe na bamwe mu barundi bahungiye muri icyo gihugu cya Tanzania. Daniel, ni mubona umaze kumva iyo nkuru y'umunyamakuru w'ijwi rya Amerika, ariko wowe ibyo bibazo avuga ubibamo, watubwira muri rusange mwakiriye gute iki cyemezo cya leta ya Tanzania isa nkaho irimo kubahatira gutaha, ndetse yanavuze ko mu gihe cy'umwaka niba mudatashe ku bushake bwanyu izabatahana ku ngufu? Navuga yuko kubyo avuze byose nta kintu na kimwe yibagiyemo, kiretse koko hari n'ibindi dushobora kuba twe tuzi ariko bisanga bigoye cyane ko umumenyesha amakuru ashobora kubimenya, kuko nka jewe ndi umurongozi w'izone. Navuga ku cyemezo cy'uko bagomba ko bashobora kudufatira ibihano canke badufatiye n'ubu tukibana dufatirwa ibihano byo birabandanya n'ubu bifuza ko dushobora dutaha, ariko bo muri politike ya leta ya Tanzania batwereka ko mu gutaha ari ubushake bw'umuntu, ariko kukorezwa igufa haza ibihano bitandukanye bituma umuntu wese yumvira ko ashobora gutaha, kandi koko barataha kubera ko ibibazo byabaye murengera cyane. Hanyuma ibyo bihano uvuga ni bihano ki? Ibihano novuga ko ari byinshi cyane, ndabidondagura kanatsinda. Novuga ko na mugenzi wanje numvise ko hari uwundi ari Induta araza kunyuhirira nihagire zo nibagira. Novuga yuko igihano ca mbere novuga cyatanguye ngaha cyabaye igihano cyo kugara amakinga yose atembera mu ikambi. Igihano ca kabiri cyahabaye cyo kugabanya indya ku rugero rwo hejuru. Igihano ca gatatu cyabaye cyo kugara amasoko yose, ubusoko bwose budandaza amatomati, reka ikintu cyose gituma umuntu mu buzima bw'umuntu ashobora kubaho yisanzuye, amasoko yose arugagwa kanatsinda nabomogwa. Igihano ca gatatu habaye igihano cyo kubomora inzu zigeretse ku zindi. Ushobora gusanga nk'umuntu afise umuryango w'abantu barenga 5, 6 harimo n'abana bakuze badashobora kuba boryama hamwe n'abana babo bakuze. Izo nzu zagiye ziragerekwa ko kuko dusanzwe tuba mu nzu ntoyi zarabomowe kugira ngo umuntu abandanye aba muri kakazu gatoyi hamwe n'umwana ashobora kubona ubwambure bw'umuvyeyi. Zere n'ibihano zagiye birabandanya, amahongera hajya ko n'ibindi bihano novuga ko byabaye by'agahomera bunwa. Ibihano byo kugara inkino
inkino kuko akenshi iyo abantu bafise ibibazo hariho ico bita kasengi umuntu akagira umunezero mu kwinezereza mu bintu by'inkino imipira y'amaguru ivyo byose vyarugawe burundu. Okay, hanyuma novuga ikindi gihano cahabaye gutemagura ibitoke vyaratemaguwe kandi iyi saha suvuga ngo n'ubu birabandanya akadugije umutwe kaba bagatemye. Novuga yuko ivyo bihano vyose biza bituraba twebwe nyene. Ubu rero hari n'ikindi kibazo caje novuga yuko bavuga yuko ari ku bushake bw'umuntu iki kibazo co gucandagwa umugera wa corona biraduteye amakenga cane adasanzwe mwinduta amakenga adasanzwe cane twiyumvira ese corona ikifise umuvuduko ukabije ko batigeze bazana urucandago gushika ubu nta hantu na hamwe ushobora gucako honyora nkarabe kugira ngo ukarabe byumvikane nta corona ihari mugabo haje urucandago dushobora gusobanura mbega kubera ko igwaje mu ikambi ariko tumaze kumviriza amakuru inyuma y'ikambi mu Tanzaniya ubwo rucanco nta ruriyo ariko ruri mu ikambi honyene umva hose turafise amakenga bivanye n'ibibazo n'ibihano twama twagiriwe twama dufise ibibazo n'impungenge eka mbere benshi bakaba barimvira gutaha batiyandikije no kwiyandikisha hariho abagenda muri Kenya bagafatirwa ku mipaka hariho n'abariko baragenda mu Burundi nyene mu mvo zo kutiyandikisha kugira ngo barabe ko borokora igufa eka n'ibihano vyinshi cyane ngati ko turahagirira muri Tanzaniya nka James Angudi n'umurongozi hari ibintu vyinshi cyane nzi nshobora kuba ntovuga umwanya wari wose ariko ndabironkeye akanya nshobora kubiyagako n'umuntu kugira ngo yumve umubabaro cyangwa dufise ngaha induta hama rero no kuvuga ikindi novuga no kuvuga umuntu wese yiyandikisha ngo arahungutse eka ntashobora kuba ntahungutse ngo kubera ko anezerewe oya hariho n'abava mu gihugu mu Burundi nyene baburabujwe bakagaruka hinduta nyine bagarutse ico bakora baca bafatwa bakaca babafunga amezi 6 bafunze amezi 6 ayaheze bashaka batwara ku mupaka hariho n'abandi batomboza babafashe bakaca batwara ku mupaka nyene bakaca basubira mu Burundi hariho n'abandi bagira ibibazo mu nzira yamenyekane. Daniel urakoze cyane ndabizi ibibazo ni byinshi cyane ariko turaza kugerageza bimwe na bimwe kugenda tubigarukaho gusa icyo nashakaga kuvuga nuko waruvuze kuri icyo kijyanye n'incandago za virusi ya corona wenda bamwe muri mwe mushobora kuba mutazifuza ariko kuri mu bijyanye n'ubuzima muri rusange nibaza ko atari ikintu kibi ko abantu bikingiza COVID-19. Reka tujye kuri Leina wumvishije ibyo mugenzi wawe avuga asa nkaho agaragaza ko nubwo leta ya Tanzania ivuga ko itahungura cyangwa se itakohereza abarundi mu gihugu baturutsemo ku ngufu ariko akavuga ko irimo kugerageza gushiraho bimwe cyangwa se amananiza kugira ngo impunzi ubwazo zisange zitagishoboye kuba muri iyo nkambi zifata icyemezo cyo gutaha. Wowe uravuga iki kuri ibyo byemezo bya leta ya Tanzania niba hari n'icyo wunganira mugenzi wawe ugire icyo ubivugaho? ngerageje kumwunganira ku bintu yaba yagaragaje gusigura ibyo byose nka twebwe nk'impunzi ngaha muri Tanzania turabikorerwa. Hari n'ikindi kintu yibagiye kuko ivyo yadandaguye byose turabikorerwa ngaha mu nkambi. Ikindi kintu yibagiwe ni ukuntu kuza gushomba abantu mw'ijoro mashobora kuba muryamye n'umushinga ntawe wawe mukaba mutuje mu gicugu cy'ijoro wumva abantu baza badodora wewe umuntu asohoka bakubita ku ipingu hari imodoka y'amafine wabahise hari uwo bagira bagakurikirana akagarukanwa yavunaguriwe amagufa yononekaye ugasanga umuntu ni kimuga. Hari nabo usanga baburizwe irengero nyene ugaheruka uwo munsi nyene umugabo akubwiye ati jewe ndagiye barantwaye kandi akabona ko atwawe n'abantu menga nk'abapolisi cyangwa abasoda kuko haba ari mw'ijoro ko ntibaza kumutaga bazi igicugu cy'ijoro bagakubita ku ipingu kuriza imodoka y'amafine wakabahise ukazorindira irengero ukazorondeza mu busho butandukanye ugahiga hariho hose uziga ko hahusika umuntu bakaguhakanira ati twe nta muntu twaje gutora kandi umuntu aje gutorwa ijoro yatewe n'imodoka kandi yatewe n'igisoda. Umva bose ni ibintu nyene bituma umuntu nk'umama bayitengaho mu bana asigara amaganya aragura icyepfo cya ruguru akabona ati n'uburi ntaho nahunze intambara nzi yuko mpungiye mu gihugu cya Tanzania aho nzoronka amahoro ariko raba n'uwo nahunganye aragiye araraba ati hose no gupfa aca ahitamo gutakomaguza. Hama ikindi kigira kabiri
turi nk'abamama tugiye gusenya inyuma y'inkambi dukorerwa amahano atandukanye benshi barabakwa nta nk'ituronka ingeze nyewe ni ntica ntikize uravye ntibidishikana kwipokera ukaraba kuriguragwa mu bana ugasanga ni ikibazo uhitamo komokera inyuma y'inkambi ugiye guca ingero benshi baturirigwayo abandi babakigwayo hariho umushinga nawe numva ngo nirashije abagabo benshi baramaze guhura nawe nyamba gufashe tumenya yuko ubwawe buheze ko bategereye inyuma y'inkambi inyuma y'umwonga nyene mutoyi nyene se kuva ngo hari metero zingaho uburenganyi bw'inyuma y'inkambi uvuye mu nkambi rero usanga amahano ni menshi wowe urahize ikundi bubeho icepfo cya ruguru kabura ntusanga benshi bahitamwo ati ntaho twahungiye ari ugupfa n'ugupfa bagahitamo gutaha kandi niko n'abatashe nabo nyene ntibaragamayo hari abo binanirana nyene ukabona baragarutse bagarukanwe naho nyene bagabiga igipolisi kibahiga kunzu biheze bakagufata waragarutse aho ubuhise baratwara hari utamenya n'irengero iyo yarengeye bakubwira ngo twamutwaye ku mupaka bagira ibaka ngo batoze mu Burundi ugasanga no mu Burundi ntiyashitseyo ubu nyene numva nta kundi ubuhevye ko n'ahandi hantu uza kubariza umaze gutoza mu Burundi akubwira ati ntituramubona kandi uzi ko nabo ngaha bamukuyeho kandi yabaye bugaruke naho nyene usanga ari ingorane. Hanyuma se Raina uri umwe mu bantu bahagarariye izindi mpunzi muri iyo nkambi nk'uko nabivuze amazina yanyu twayahinduye kubera umutekano wanyu mujya mugira amahirwe yo kuvugana n'abayobozi ba Tanzania cyangwa se n'ab'imiryango ifasha impunzi kugira ngo bimwe muri ibyo bibazo murimo kuvuga bikemuke? Nk'abarongozi bameze gute? Tuvuge nk'abategetsi ba leta ya Tanzania nk'iyo basuye inkambi ibyo bibazo byanyu mubibagezaho uburyo muhohoterwa? Ijambo bo bakubwira ati aho wahatwicaye si wacu. Ikintu nyamukuru nuko twotaha mu gihugu cy'u Burundi bakaturazimisha yuko mu Burundi hari amahoro no ku mababi bakubwira ati no ku mababi y'amateke amahoro arasasagaye none muguma ngaha murondera iki? Urumva ni hamwe ikibazo cyose ugize ntaho dufite tugitura nta na hamwe dufite tugitura ko nk'uwabuze ugakurikirana ugaca igipolisi ugaca hehe bakubwira ati uwo muntu ntawe tuzi none ucuza kuvuga hehe tuhitamo kwicara aho nyene ukavuga ati icyo Imana izompa nico nyene cyangwa icyo Imana yabonye ko gikwiye nico nyene. Urakoze cyane Reina goma kuri telefoni mfite n'abakunzi b'ijwi rya Amerika bifuza kugira icyo babaza cyangwa se batange n'ibitekerezo kuri ingingo ijyanye n'icyemezo cya leta ya Tanzania gihamagarira impunzi z'abarundi gutaha yababwiye ko bafite umwaka gutaha ku bushake bwabo nyuma yaho leta ya Tanzania ikazakoresha ingufu kugira ngo batahe. Kuri telefoni mfite Obed wiriwe neza? Wiriwe neza. Uri hehe? Nandi muri Tanzania gusa sindi mu nkambi. Yego ikibazo cyawe? Nagari ikibazo mfite mu gitekerezo nashaka gushikiriza. Nukuri twebwe natwe tumva ivyo bintu birimo biraba kuko nanje narabaye impunzi nari mu Rwanda munyuma ndaguhunguka ariko nivyaza kugenda neza nongera nigira muri Tanzania nyene ubu niho nibereye gusa nabwo je nagiye nashimye gusubira mu nkambi kabisa bivanye n'ibibazo impunzi ziba zifise kuko umuntu niba yarahunze afite ikintu yahunze kandi amahoro ari ku mutima wiwe kweri leta twumva icyo dusaba leta ya Tanzania kabisa nibareke HCR nayo ikomeze ibafashe kuko isanzwe ibafasha ibaha amahoro naho kuvuga ngo batahe ku ngufu naho gutaha ku ngufu n'ubundi nta kamaro bimaze icyo bahunze niko itarahera nkanje ni nk'akarorero nishikayo hari byinshi nabonye byinshi cyane byatumye nongera ndanavayo atani igihe kinini ndahamaze nukuri ubuyobozi bwa leta twobusaba kabisa ko bobareka cyangwa niba batabashoboye bakareba ahandi hantu barungika atari mu Burundi niba bumva batabishaka ababishaka nabo bakagenda. Urakoze cyane Obedi aho ngaho mu gihugu cya Tanzania kuri ibyo bitekerezo byawe. Reka ngaruke gato kuri Daniel leta ibinyujije muri uyu muyobozi Sudi Mwakibasi ubwo yasuraga inkambi z'abarundi aho ngaho mu gihugu cya Tanzania yavuze ko mufite umwaka wo gutaha ku bushake bwanyu nyuma bakazakoresha ingufu kandi yavuze ko nta bwenegihugu buzongera guhabwa umurundi. Avuga ibyo mwibaza ko yari abigamije cyangwa se ni ukugira ngo bakomeze kubotsa igitutu kugira ngo mutahe ku bushake bwanyu?
nka twebwe nk'abarongozi canke nabo turongoye tuko turanaba burya leta ya Tanzaniya ntikunda kuvuga amajambo atari mu nama baba barahawe canke mu vyiyumviro kuko dusubije inyuma gatoyi twibutse mu nzira yari zakorewe zari mutabira nuko natwe dushobora kuba twobigirirwa kanatsinda hari n'igihe bigera kubitubwira ku mugaragaro mu nama baratubwira ati abantu baba baraciye mutabira nibakiriza intoke hama turakiriza intoke batubwira ati bijya mwabonye hariya imutabira nuko ningaha mutegereza kuzobibona umve twumvise ko baduhaye umwaka inyuma y'umwaka hazoba ibindi bibazo dushira mu mutwe za bindi nyene zabi mutabira kuko Daniel ibyo ngibyo byabaye mutabira ku bantu bakurikijwe rya Amerika siko bose babizi mu magambo make cyane habaye imutabira ibintu byahabaye harabaye komogwa burundu abantu benshi barafashwe ku nguvu barapakirwa ku nguvu babatwara ku mipaka inzu barazisambura kuvuga ikambi yose yakikujwe n'abasoda bose ni kuvuga barakubiswe abenshi barafashwe ku nguvu kazabaye agaho gatoyi ijoro rimwe ryonyine bose bari baraye bahetse hanyuma rero mukavuga ko kuba leta yarabitangaje bishobora kuzaba umwaka nurangira mukaba mwakurizwa amamodoka mugatanwa ku ngufu cyane gose ivyo rero turabifise ko ubwoba cyane burenze kanatsinda hari n'ikindi nagomba kumera nkongeza ko kuvyo mugenzanje numvise yavuze hari ikibazo mubajije ati mbega iyo bishitse mukaba mufise ibibazo nk'ivyo hari abarongozi canke abakuru mushobora kuba mwo bibwira aho nyene sinzi ko hari ico mushobora kongera ko mu magambo make mu majambo make ni ukuvuga akenshi na kenshi iyo turi mu nama z'abarongozi ntiturekuriwe kuvuga ayo ariyo yose hari n'urutonde rwateguwe ku munsi mukuru w'impunzi itariki 20 z'uku kwezi urutonde rwateguwe dutegereza kuvuga imbere y'abategetsi siko rwavuzwe siko rwasomwe twasanze babihindaguye byose kandi twaraguye mu mazi nk'abarongozi byumvikane ni igipfungu ni ibintu biri mu gipfungu kuko twasizemo imibabaro dusanzwe dufise ego urakoze cyane reka dufate undi mukunzi w'ijwi rya Amerika Edi wiriwe mahoro uri hehe South Africa aho yitwa Idiriba ni amahoro yego turashimura aho nawe urabona impunzi bazi ko taronka umutekano neza cyane ikibazo cyangwa igitekerezo cyawe ikibazo cya ibi nashaka kugira icyo mvuze ku bintu bijyanye n'impunzi za South Africa impunzi za South Africa ntabwo turi tworohewe ku gateka kacu nk'uko amategeko abitegekanya nabyo turashaka ko muzaduha umwanya tukagira icyo dushikirije telefoni zawe turazifite ubwo tuzashaka umwanya kugira ngo namwe tubahe urubuga kugira ngo mutubwire uko byifashe muri rusange aho mu gihugu cya Afurika y'Epfo ariko ibibazo byanyu ntabwo ngira ngo biragera ku ntera nk'ibyo abari muri Tanzania bafite cyane cyane ko bamaze guhabwa igihe ntarengwa kuba batashye ku bushake bwabo bitaba ibyo bakaba bakoherezwa mu Burundi ku ngufu mwebwe ibyo ngibyo ntago biragira kuri iyo ntera yego kuri icyo kibazo cyo muri Tanzania nari cyo nashaka kugira cyo mvuze kuko urabona mu gihugu cy'u Burundi nta mutekano uhari gushika no munsi n'ubiza arataha usanga umutekano we utari mwiza cyane none bovuga gute ko bovuga ngo impunzi baguma bazitahishe kandi ata mutekano ugihari mu gihugu cy'u Burundi abantu birirwa baricwa mwe twirirwa turabibona tubikurikirana ku mateleviziyo ahandi tubikurikirana mu makuru tubize inshuti ziriyo turabimenye urakoze cyane Edi mu gihugu cya Afurika y'Epfo tuzagushakisha hanyuma mugerageze namwe mutubwire uko ubuzima bumeze cyane cyane ubw'impunzi muri icyo gihugu cya Afurika y'Epfo Leina kuri ibyo bibazo bijyanye n'umutekano muke mu nkambi mwari mukomojeho wavuze ko hari abantu baza bagatwara abantu mu ijoro bakaburirwa irengero ibyo ni ibintu biba buri gihe Leina komeza turakumva
sinagutobanuye neza wonsigurira usubiriramo nkumviriza ko sinakumvise neza bice bicika. Yego nari mvuze kuri iriya ngingo wakomojeho ijyanye n'abantu baburirwa irengero baza bagatwarwa mu ijoro, ibyo ni ibintu biba kenshi? Ni ibintu biba kenshi, aha abagore benshi basigaye ari abapfakazi kandi bahunganye n'imiryango kuko barakurikiranye n'abo bantu bagabo babo iyo bagiye barabuze irengero, kandi urumva baza batwara abagabo, baza batwara abantu b'imisore bakiri bato, nta muntu w'umugore batora. Hanyuma ku bijyanye n'ubuzima rusange, turebe nk'amwe, uri umubyeyi ufite abana, mwari mwavuze ko amwe mu mashyirahamwe asanzwe afasha impunzi aho ngaho muri Tanzania nayo yasabwe kugabanya bimwe mu bikorwa byayo mu bijyanye n'ubuzima rusange, kugera kwa muganga, abana kugira imirire myiza, bakeneye kuvuzwa bakaba bavuzwa, byo byifashe gute? Kare ubwa mbere na mbere inkambi igitangura havura ishyirahamwe MSF, kweri MSF ikihari ihuduma yo kuvugwa twarayironka bikwiye, ariko ubu MSF barayirukanye, ubu bazanye Red Cross, Red Cross iri muri leta niyo Croix Rouge. Ni ukuri umuntu aratonda akazotonda, kenshi usanga bafite amaparasetamo, nibo usanga abantu bafite amaparasetamo ku bitaro, bagenda ukazotonda uzotahira iparasetamo imwe cyangwa zibiri. Twaragerageze gukoma induru, iri shyirahamwe naho muri tuzaniye ntacyo riko riradufasha, mugabo nta muntu n'umwe atwumviriza. Kandi ikindi nacyo dusubiye inyuma, ikindi kintu kiduteye umutima uhagaze, ubu leta ya Tanzania na UN bari mu mihana baza barabaza ibibazo kuri umwe. Mugabo ntibashikira uwo ari we wese, batora umwe, ugasanga nk'umuzirage batoye babiri cyangwa batatu. Rero bakaba batugirishije inama batubwira yuko ivyegeranyo bizovamwo abo bantu ngo nivyo bazoca bakorera ko kuvyiyumviro kumenga inkambi nka twese twatanze ivyiyumviro bimwe, ariko aho duterewe amakenga ni hamwe. Aha dufite abantu bahunze imisego itandukanye, hariho abasenga 2015, hariho abasenga 2016, hariho abasenga 2017 baharugwa ko ari abasiramusika. Muga nka jewe nkaho mperereye ndi umurongozi w'izone, aho mperereye bagerageje kugendagendera mu mihana y'abajya abantu bakira bahomba ifazi, nibo bagerageje kuza kubaza abantu ba kera bahunze kare 2015, bahunze kwanza ijye myerekana igitangura, nta muntu n'umwe waza kubaza. None wumva ibyo ubu ahunze byo bundi akiri n'umusiramu akiri muhomba ifazi ariko arishura, wumva azaca kwishurira we wahunze kera kandi mutahunze bimwe gute? Muga kandi ugashikirizwa yuko bazoca bakorera ku vyiyumviro, inamana bazobaza ibice 20 kwijana, ibice 20 ivyo bizoba bishyuye bazoba bishyuriye inkambi yose. Rero icyo cyari twagisaba nyamba vyokunda nuko baza umwe wese, kuko mwese mu gihugu ava mu Burundi yahunze afite ikimwirukanye kiwe binafsi, kuko mu Burundi guhaguruka mu Burundi tugahunga nta rusoro rwari inyuma yacu, ahubwo umwe wese asanga afite ibyiwe binafsi byatumye ahaguruka akagenda. Ibyo iyo nkuru umunyamakuru wacu aherutse kwitwohereza avuga ko yavuze ko bimeze nka rusansuma aho barimo kugenda bakusanya amakuru. Abo 20% bavuga bazageraho ninde ubatoranya? Bonyene babakura muri computer, bonyene baza ku adresse kanaka. Muri adresse tukurikiranye tukarabya adresse ariko bagenderako ni bajya abantu Tanzania harura yuko bakira bahomba ifazi, nibo bakigwa ku mihana. Kandi mwebwe mwamaze kubona ubuhungiro? Twebwe abamaze kumara ubuhungiro ni bake babaza, nta numwe kwanza baza kubaza, baza bajya abantu bakiri abahomba ifazi. Abahomba ifazi ni abantu baba bakigera mu nkambi bagishakisha ubuhungiro batarahabwa statut y'ubuhunzi. Ntibararonka ubuhungiro kubera barafitwa abasiramusika, n'amafomu dupokerera kwinjira atandukanye. Biba bitandukanye gute? Biba bitandukanye kubera abaje 2015, 2016 abo banditse ko baretse ko refugee, umugabo aje 2017 kuduga bose handitse ko siramusika, n'abana batara bahomba ifazi ntibaremererwa ubuhungiro. No kwifomo biratandukanye. Hanyuma Daniel, icyo ni ikibazo nawe ufata nk'ikibazo gikomeye kuba leta n'abandi bakorana barimo gushakisha amakuru mu mpunzi, ayo makuru bakazaba ariyo bakoresha mu gufata ibyemezo ku mpunzi zose? Yego cyane, tuko turambe na UNHCR ayo HCR ngaha muri Tanzania tuvuga ko ahubwo nayo nyine ngira ngo ni leta,
kuko tuko turaba ibyo bakora aho usanga aho umu-UN ahagaze niho usanga niwo muri leta ahagaze. Icyo kibazo rero kiraduhangayikishije cyane kuko icyo bazokuramwo abantu ibice 20% byumvikane baza bavugiye ikambi yose. Kandi tugerageje kuraba nk'abarongozi nk'abantu bamwe bagiye baracako n'abantu badashobora no kuvuga ko ari abantu muri make bashobora gutamika ijambo ugasanga bavuze ibyo bakora batamika. Byumvikana hose turahafise amakenga kandi niyo solution nico kibazo cyanyuma dufise kubwoba cyo kurondera wa mwaka baduhereza bazamaze gufata ivyegeranyo bikwiye cyuko bashobora guca batwirukana bigaragare ko ari twebwe nyine twanavyivugiye kandi bavuye muri babandi bateguwe kugira ngo bavuge ivy'impunzi kandi abo kuvuga iby'ukuri batigeze babazwa. Muri iyo nkambi hanagiye havugwa amakuru avuga ko hari bamwe mu Barundi boherezwa mu Burundi bakaza bita impunzi ariko bagamije gushakisha amakuru ku mpunzi ziba muri icyo gihugu cya Tanzania. Izo mpungenge nazo ziracyari cyane gose. Okay, dusubiye inyuma gatoyi nko ku bantu batanguye guhunguka ubwa mbere yari misore yaje aha muri Tanzania iza yibonekana ko ari impunzi kandi atari impunzi ziraronka izangombwa by'impunzi. Ni kuvuga haheze umwaka umwe wonyene baciye batera greve ko bagomba kwisubira mu gihugu c'amavukiro. Nibo baciye batangura kugurura baca batangwa kugurisha bigaragara amakungu yose acamenya ko impunzi ziri muri Tanzania zagombye kwihungukira kandi atari iby'ukuri. Eka n'ubu turashaka amakenga ko muri babandi nyene bategurwa ni nabo bagisigayemwo nibo babazwa bya bibazo bakaca bavuga ibibazo bitandukanye n'ivy'impunzi ariko bikaca byitirirwa impunzi ko aribo babivuze. Uguhuma amaso amakungu ko leta ya Tanzania isanzwe ifashe neza impunzi. Daniel na Leina mugume kuri telefoni, reka dufata abandi bakunzi b'ijwi rya Amerika. Marcel, wirwe neza? Niriwe neza Edi. Uri hehe? Ndi Kigali mu Rwanda. Ndashaka kubanza wenda gusuhuza abatumirwa bacu uyu munsi ariko nkanababaza ikibazo. Ni kuvuga ngo iyo urebye ibibazo biri mu mpunzi ziri mu nkambi ya Mutenderi na Nyarugusu ubona hameze nk'arimo ibice bibiri. Mutenderi ntago kibaho, abari Mutenderi bajyanywe Nduta, ubu ni Nduta na Nyarugusu. Yes, murakoze kunkosora. Ubona harimo ibibazo bimeze nk'aho harimo kwivugururizanya ku mpande zombi ku buryo kumenya ngo aba nibo bafite ukuri cyangwa aba nibo bafite ukuri biragoye. Iyo umuntu ari impunzi abagengwa na sitati rusange igenga impunzi yo mu ishami ry'umuryango w'abibumbye. None bati leta ya Tanzania iravuga ko bagomba gutaha ku bushake cyangwa ku ngufu. Ndababaza nti iyo mudashaka gutaha nta bubasha muba mufite bwo kuba mwajya mu kindi gihugu gishobora kuba cyabakira? Icya kabiri, iyo bigaragaye ko wenda ubu baravuga yuko icyo bahunze kitararangira, none leta yari bacumbikiye ni nk'aho itakibashaka mu gihugu, leta yabo ariko nayo yiteguye kubakira kandi ntibashaka bo gutaha kuko icyo bahunze ntaho cyagiye. Uyu munsi niba bafite ibyangombwa by'impunzi ariko bigaragaza ko bari muri Tanzania, nta kundi kuntu bakora nashe bakajya mu kindi gihugu aho kugira ngo batahuke bajya mu gihugu cyabo ku ngufu kandi icyo bahunze kitararangira. Murakoze, n'utwo tubazo tubiri nari mfite. Urakoze cyane. Leina, wagerageza ugasubiza hanyuma niba hari icyo Daniel yifuza kongeraho nawe aze kucyongeraho. Bivanye n'icyo kibazo cyo kuvuga yuko umuntu yashobora kunguruza akava mu gihugu kimufashe nabi akagenda mu kindi gihugu. Kwa kweli tubisubiyemo tukaraba ahamwe inkambi y'indi tajembayemo abantu benshi baravuye muri inkambi barasija mu Rwanda, abandi baragenda muri Kenya, abandi baragenda muri Uganda, bivanye n'ubushobozi bw'itike bashoboye kuba bafite ko bagenda birihira itike. No mu minsi irenganye hari n'umuwari executive ngaha yaragiye araterura aragenda n'umuryango aragenda agiye muri Kenya, yiciwe ku mupaka. Nta minsi irambiranye tutamuhanze ngako base bamugarukana n'amayiko. Rero abantu bariko bagira gutyo ngo baturoke inkambi benshi bari kiti inyuma y'inkambi, abandi barambugwa bakagaruka ngaho atanagasafuriya bagifite, abandi amahano bakorerwa inyuma y'inkambi nayo nyene ni kibazo ko ntibagenda ngo bagiye bafite ibyangombwa mwayo mayira. Bararabaha mu nkambi bakabona yuko ibyaho bibananiye
bagaca bahitamwo bo nyene komoka bakagenda rero amabwa bahurira mu mayira usanga ari menshi. urakoze cyane. Daniel, ni mu magambo make cyane niba hari icyo wakongeraho kuri ibyo uyu mukunzi w'ijwi rya Amerika yarabaje avuga niba mudashaka gutaha n'igihugu cyabacumbikiye kitabashaka ngo mwashatse ahantu. Abajije ikibazo cyiza cyane. Ni ukuvuga ko aha mu buhungiro ntaho dufite dushobora kudodorera mu ntumbero yuko dushobora kuvuga ibibazo by'iwacu, kuko we n'uwo hirahira ngo agiye kuvuga ikibazo cyiwe akavuga yuko yifuza kunguruza ave ngaha muri Tanzaniya, ahubwo no kwibaza ko muri iryo joro nyene yorara aje gutorwa nk'uko bisanzwe bimenyerewe. Novuga ko icyiza cyavyo kugira ngo wumve ko uwo kuronka amahoro muri kambi ya Nduta nuko ugenda uvuga ati inde kwiyandikisha nsubire mu gihugu c'amavukiro, n'ahasigaye nta yindi nteguro n'imwe ihari yo gusaba ubundi buhungiro kiretse wowe nyene bw'iwawe n'umuryango wawe wiyahuye ukagenda ibiri mu nyuma y'amategeko kinyume na sheria, ukafata urugendo ukagenda ufatirwa hiyo ushika amahoro udashika byose ukayimenya wewe hamwe n'Imana yawe. Mu minsi yashize ngira ngo mu mpera z'umwaka ushize ndetse no mu ntangiriro z'uyu mwaka habaye ibikorwa byo gucyura impunzi nyinshi mu gihugu cy'u Burundi, ariko bisa nkaho bihagaze gatoya. Ubu ngubu hari abantu benshi bagitaha. Eka novuga yuko ubu umurindi w'abahunguka waraheze, mbere kanatsinano nongera ko mvuga nti ahubwo impunzi nyakuri zasigaye, abatari impunzi baragiye, ariko ikitutangaza nuko n'abahungutse bamwe bariko barafatirwa ngaha Induta baragarutse. Ubu abagenda ni bake cyane, n'abatanguye kugenda ntibagenda biyandikishije, bagenda bomoka. Urakoze. Reka dufate undi mukunzi w'ijwi rya Amerika. Jerome, wiriwe neza? Wiriwe neza, mumeze neza namwe? Uri hehe? Ndi Kigali, Kimironko. Ikibazo cyawe? Akabazo nari mfise n'intererano no kubaza. Nagomba mbaze ati none ko twumva impunzi ziri mu ico gihugu ca Tanzaniya ziguma zifatwa nabi, bakababomorera amazu, bakabatemagurira ibitoke, bakabagira ibyo bashaka. Nagomba mbaza ati iryo shirahamwe bitaho impunzi ku isi ntiryoshobora gufata izo mpunzi ziri mu ico gihugu zidashoboye gusubira mu gihugu c'u Burundi bakazijana ahandi mu bindi bihugu, ari iryo shirahamwe ribikoze apana kwijana bonyene? Ntirishoboye kubikora ngo barokore ubuzima bwabo. Hanyuma akandi nashaka kubaza ko abo bandi bari muri icyo gihugu nyine batashaka gutaha kandi icyo bahunze kitarahera, nta kuntu icyo gihugu nyine cyofata ingingo ikavugana n'igihugu cy'u Burundi bakandika abashaka gutaha ku bushake bwabo akaba aribo basubira mu gihugu, abatabishaka bakabaha amahoro bakabagumiza aho bakaguma muri icyo gihugu. Nabyo ntibikunda, bimeze gute? Urakoze cyane. Ibyo bibazo ubajije akenshi byakabaye bisubizwa wenda n'izo za leta, yaba iy'u Burundi cyangwa se iya Tanzania ndetse n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi, ariko ubu ngubu turaganira ku buzima rusange bw'impunzi n'ingaruka ibyemezo bimwe na bimwe barimo bafatirwa zishobora kubagiraho. Ariko Leina, niba hari icyo wifuza kuvuga cyane cyane ku bijyanye n'icyo HCR yabikora kugira ngo abifuza kuba bajyanwa mu kindi gihugu bajyanwe. Ikindi kibazo wenda nakubaza, nzi ko mu nkambi ya Nyarugusu nigeze kuyisura mu mwaka w'2017 na 15 ndibaza. Icyo gihe nahasanze impunzi z'abanyekongo nyinshi zatwarwaga mu bindi bihugu muri za Amerika ndetse no mu Burayi. Mwebwe iyo gahunda ntabwo ibareba? Reba tubwira yuko umurundi atabuhungiro bwa gatatu bubaho, umurundi atabwene gihugu arekuriwe, umurundi ari gusubizwa iwabo gusa. Nta yindi nzira bakubwira ko ihari atari iyo nzira gusa, gusubira mu gihugu cy'amavukiro byonyine. Nta gahunda yo kubashakira ikindi gihugu cyabakira mu gihe mutifuza gutaha ntayihari?
ibyo twe ntabyo bagira batubarira n'amanama yose akoreka batubwira ati mwebwe ntimurimwo ntimuraba ngo abakongomani tubatwara uko bukeye uko bwije tubatwara mu gihugu gira gatatu umurundi icyo nta kirimwo umurundi no gusubizwa iwabo cyonyine amanama yose akoreshwa ijambo n'iryo nyine. Daniel wibaza ko impamvu ari iyihe? Daniel, leta y'u Burundi urabona abategetsi barakunda kuza baraza amakambi kanatsinda mbere n'abataza mu makambi barashikira Dar es Salaam hiyo mu bategetsi bobo bitwaza bavuga ko umukuru w'igihugu cy'u Burundi asaba impunzi ziwe ko zisubira mu gihugu ko amahoro ari umusesekara. Ico rero nico kibazo dushobora kuba twokwibaza. No kuvuga rero iyo uhirahiye ukavuga ikibazo kijanye n'ubuhungiro bwa gatatu ndiko ndababwira ko mu iryo joro nyene ntushobora kurara mu nzu. Hama novuga nti iceyi cy'abarundi twaramaze kwambara iceyi iyo bishitse hakaba hari imisore muri make ihora yiyahura ikagenda inyuma y'ikambi bagafatwa uko abarundi bafatwa n'abakongomani ntibafatwa co kimwe bavuga ko abakongomani bobo atangorane ziwabo ariko abarundi baje kurondera ibibazo by'iwabo kandi mu gihugu cy'iwabo hari amahoro cyo gituma rero dufise amakenga kuri twebwe gusa kandi nta nzira nimwe ihari mu gihe kuri mwebwe nyene mushobora kuba mushika kure mukaza muratudodorera mudutakambira mutwagira hasi twebwe nta yindi nzira nimwe ihari dushobora gucishamo kugira ngo turonke agakiza n'Imana yo mu ijuru yonyene. Urakoze Daniel, guma kuri telefoni reka dufate Edmond. Wiriwe neza? Mahoro cyane. Uri hehe? Ndi ngaha muri Afrika y'Epfo. Ikibazo cyangwa se intererano yawe? Intererano nagomba kuvuga kuri ibyo bya bene wacu bari muri Tanzaniya, tukavuga nko ku bintu bya turavye ibyo leta yo muri gihugu cya Tanzaniya ikora ku mpunzi z'abarundi. Tubona ko atari ibintu bishimishije kuko umuntu yarahunze guhunguka niwe wenyine ababyumva yiyumvamo gutaha. Ntabwo bishoboka ko umuntu ngo leta cyangwa umuntu kanaka ashobora kubwira ngo taha kandi uzi icyo uba warahunze ko kiba kikihari. Tukabona rero tugasaba nka leta ya Tanzaniya ko yofasha igahubahiriza agateka k'izo mpunzi ziba zarahunze zikaba zaragiye gusaba indare wabo. Nuko nta muntu aryoherwa kuba impunzi kuko umuntu aba ahantu atari iwabo atari mu gihugu ciwe ntabwo biba byoroshe, ariko ukabona ko bagumiza kuko bazi nimba baba bagiye mu Burundi ko n'ikibazo baguma bahura na kiriya kibazo nyine bari bafite nk'uko byari bwa mbere. Kuko turavye nko mu bica ku mbuga ngurukanabumenyi uko twese tuhari, ariko turabona ko cyangwa ibyo twumva bivugwa turumva ko mu Burundi ataramera neza ku buryo umuntu ashobora gutaha ngo ashike abe mu byiwe cyangwa akora ibyiwe. Turabona ko leta ya Tanzaniya yofasha kabisa ikubahiriza abo bantu bari mu gihugu bakazotaha bumvise ko umutekano wabo umeze neza. Urakoze cyane Edmo mu gihugu cya Afrika y'Epfo. Iyi mwumva ni radio Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Ikiganiro ni muri Isanga, aho turimo kuganira ku cyemezo cya leta ya Tanzaniya iherutse gutangaza iha impunzi z'abarundi igihe cy'umwaka kuba batashye bitaba ibyo bagasubizwa mu gihugu cyabo ku ngufu. Tanzaniya kandi yategetse amashyirahamwe akorana n'impunzi kugabanya ibyo asanzwe agenera impunzi. Daniel, kuri ibi bijyanye n'aya mashyirahamwe yasabwe ko agabanya ibyo asanzwe abagenera, duhe nk'urugero nka bimwe mu bintu byagabanyijwe mwari musanzwe mufite ariko ubu ngubu mukaba mutakibona uko mwabibonaga. Ego, ariko ndiko ndumva neza umurongo nturiko uragenda neza, sinzi ko ari impamvu za network. Ubu turakumva. Numva buriko biracika, hariho amajambo amwe ntashobora kuba ndiko ndumva. Uri ahantu hatuje? Sabwe? Ndavuga uri ahantu hatuje? Ndabumva. Uratwumva? Nari nkubajije ko leta ya Tanzaniya yagiye isaba amwe mu mashyirahamwe asanzwe abafasha kugabanya bimwe mu bikorwa yakoreraga muri iyo nkambi. Ese watubwira muri makeya nka bimwe muri ibyo bikorwa mwari musanzwe mubona ariko byagiye bigabanywa? Ego cyane, akarorero ka mbere ni ikibazo cy'imfungurwa. Imfungurwa twaraturonka
imfungurwa zikwiye ariko ubu dusigaye turonka novuga igice cya kabiri cyaragabanijwe. Ikigira kabiri inyigisho abana ntibariko bariga neza, nta nyigisho zihari. Ikigira gatatu iyo ikibazo abana biga mu mashuri yisumbuye nta negita bashobora gukora, nta kibazo novuga ko ari ikigo cya leta bashobora gukora byumvikane n'ibyo biri mu bihano kuko baranabitubwiye ati kugira ngo umunyeshuri wawe yige nagende mu gihugu c'amavukiro aje kwigira hariya ati aha nta shuri na rimwe azokwigira aharonka. Hama ikindi novuga ni ibibazo bijanye n'amasabuni, uburyo bw'isuku. Batanze isabuni 2 zonyine mu mezi 2 ku muntu. Hakaca haba n'ibindi bibazo byo kuguma bategera inyuma y'ikambi bakayikikuza ku buryo ata muntu ashobora kuba yosohoka kugira tugume indani. Umva ibyo zose biri mu bituma tubona ko bumviye itegeko batanze ko ari ukugabanya imfashanyo canke guhinyanyura uburyo dushobora kuba twaba dusanga tubayeho. Hanyuma se iyo muvuganye n'izindi mpunzi tuvuge nk'izo mu nkambi ya Nyarugusu, nabo uburyo bafashwe cyane cyane abava mu Burundi bafashwe nkamwe? Ego cyane bafashwe nkatwe, ariko bobo novuga nti igituma hariho akantu gatoyi bashobora kuba bo badusumbya kubera ko basanzwe babanye n'abakongomani. Hariho abiyoberanya nk'iyo bafashe nk'iyo kuja inyuma y'ikambi biraborohera bo kubera ko bariyoberanya bamwe. Hariho abo ushobora gusanga byarakundiye bakamenya kijya kibembe gikongomani bagiye inyuma y'ikambi bakavuga ko ari umukongomani. Umva avuze ko ari umukongomani aho aroroherwa, mugabo urumva iyo agunduritse bakamubona ko ari umurundi urumva aja muri bya bihano nyene byo dusanga turonka twebwe ngaho Indota. Urakoze cyane. Kuri telefoni dufite Fabrice. Wiriwe Fabrice. Fabrice uranyumva? Allo? Wiriwe. Uri he? Ndi Kigali. Ikibazo cyangwa igitekerezo cyawe? Ikigaragara uko mbibona ni uko leta ya Tanzaniya yanka abarundi bari ngaho mu gihugu cya Tanzaniya yakagombye kubahiriza amasezerano yarasinye kugira ngo yubahirize ofisi ibyo yagiyemo oparava yari bizi neza yuko impunzi zifite uburenganzira bwazo bwakagombye kubahirizwa nk'uko yabigiyemo ibizi. Rero ikigaragara ni uko leta ya Tanzaniya iri inyuma y'ubutegetsi bw'u Burundi. Arakoze Fabrice kuri ibyo bitekerezo bye. Daniel, muri iki gihe mutegereje ko uwo mwaka urangira, ntabwo muzi ikizaba uwo mwaka nurangira, ariko leta ya Tanzaniya yo yamaze kuvuga ko umwaka urangira musubizwa iwanyu ku ngufu, mwaba mubishaka mutabishaka. Mu kwitegura ko icyo gihe kigera, mwebwe nk'abayobozi muhagarariye izindi mpunzi muri iyo nkambi, murakora iki? Iyo muvuga n'impunzi bagenzi banyu barababwira iki? Ese iyo tariki ntarengwa izarangirana n'ukuhe kwezi? Ego turavye igihe babitubwiriye twovuga yuko bizoherana no mu kwezi kwa 5 k'umwaka uza wa 2023. Hama rero novuga nta kintu dutegekanije na kimwe atari amasengesho gusa, kuko abo turi kumwe abo turongoye bose ngaha novuga nti bose nabo ku karago, nta numwe ariko ariyumvira gusubira mu gihugu cy'u Burundi. Nabo bako baravyiyumvira n'umwe bivanye na babandi bendwa mu matwi bakabwirwa amajambo bakaca bayajyanako. N'ahasigaye nta kintu na kimwe nk'abarongozi canke nk'abarongorwa dushobora kuba twategekanya. Turarindiriye ku munwa nk'amangati ikizoba rumva nyene kizoba kiri ku ntumbero y'Imana hamwe na leta ya Tanzaniya. Leina, wowe nawe uri umuyobozi mu nkambi, uhagarariye bagenzi bawe. Iyo muganiriye bakumva ko ukwezi kwa 5 umwaka utaha aribwo bwa nyuma bazaba bafite amahirwe yo gutaha ku bushake cyangwa se bitaba ibyo bakaba basubizwa mu gihugu ku ngufu, iyo muganiriye nabo uganira nabo wumva biteguye gute?
wari gupfa narapfuye hako nsubira mu gihugu cy'u Burundi nzomangara mu mashamba ya Tanzania nyene ari gupfa mpe ko n'ubundi naho nosubira mu gihugu cy'u Burundi no gupfa hari nandi bakubwira ati twe turi ku karago icyo Imana ibona nico kizoba urumva kweri mwoza gushikiriza icyumviro yiyumva kuko twakavuze ko twahunze ibintu bitandukanye ngaha twahunze ibintu bitandukanye hari nibo babo busanga bamwe bafashe ingingo bakiyadukiza bakagenda ngo bagiye mu za Kenya ugasanga bariko barahura n'ibibazo bivanye n'ukuntu barusha agatike ko ari uvuga ati sindindiriye iyo tariki kuko iyi leta kweri natwe twarahungiye mutabira twarahungiye mu makamba atandukanye twarahereye ikarago turazi mutenderi turazi nduta turazi mutabira ku ruhungo rwa mbere ugera aho twirukanwa ku nguvu iyi leta imaze kubirika iravuga ikintu irakivuga ubwa mbere ukabona umenga ni mizamiza mbwa impera n'impera kiragishitsa kuko ndibuka tukiri mu mutenderi mu ruhungo rwa mbere baratubwira ko bazotwirukana ku nguvu tumaze gushika induta baratubwira ko bazotwirukana ku nguvu tukabibona ibisa mbwa tumaze gushika mutabira twarirukanwe ku nguvu riva rero n'ubu turabirindiriye ibyo Imana izokora tuzoshima ibyo nyene icyo gihe barabirukanye wowe byakugendekeye gute icyo gihe batwirukana babanje badukoresha kwanza isesa ya nyuma baradukoresha isesa ngo bicara ngaho bakaguhoja igituma uhunguka n'igituma udahunguka kila muntu agasigura ibyiwe bituma atagenda tumaze guheza gusigura twari turindiriye ko tworonka inyishu y'ibyo twasiguye rero ibyo byo kurindira inyishu ntibyakabayemo icyabaye bo basiye abanza bajana abajekeyiti bakikuza inkambi buri munsi bazinduka ku rukato mu masiporo y'iwabo aho twari tuzi ikigamije ubu twari tuzi turindiriye iki inyishu y'isesa twakoze burya icyabaye izone ya mbere batanguye kubomora yari zone C bayikikuze mu gicugu cyo mu ijoro abantu bagiye kuza kubyuka mu mihana basanga izone yakikujwe rero bimaze kuba bigenze uko wewe usohotse kuko umuntu ashobora gusohoka mu gatondo nk'umumama arakenya agakwembe mu bitugu agiye kwiwese kwifasha muwo mwanya ntiwasubira mu nzu kumbe hariho amabasi yaba yategukanijwe wavaho nyene n'agakwembe wakenyeye ko nta n'agapira nta n'iki wurira ibasi uwo munsi inyamba umwana umusize mu nzu ntiwasubira indani kuja kumutora nyamba usigaranye umwana mu nzu yiyumviriye ati umwana arandirira ko ari nzaza ngo azanye umwana ntiyasubizwa mu nzu yaca yurira ibasi no mu Burundi basi bimaze kuba bitanguye uko ntabwo amanyishu twageze tuyaronka ngo twakoze icyo cyangwa twishubuka cyangwa ngo byagenze uko baciye bahera aho nyene bashomba izone ku izone mpaka twese duherera mu gihugu urakoze cyane madame Leina kuri telefoni dufite na Freri wiriwe neza Freri uranyumva yego mwiriwe neza ndabumva neza uri hehe ndi muri Uganda mu nkambi bita Rwamwanja mumeze mute Rwamwanja turaho buhoro buhoro ni buhoro buhoro uri umunyarwanda uri umurundi uri umunyekongo ndi umunyekongo ikibazo cyawe cyangwa igitekerezo cyangwa se utubwire wowe uko byifasha aho ngaho mu nkambi yanyu ya Rwamwanja hano mu nkambi ya Rwamwanja byifashe bitewe n'ikibazo kiri ku isi ubu ngubu isi yose hari ibibazo kwanza by'intambara ziri kubera iyo ngiyo mu Buraya za Ukraine n'Abarusiya hakabaho ikibazo kizamuka ry'amavuta y'amamodoka hakabaho n'ikibazo cya corona cyateye ikibazo gikomeye ku isi yose ibyo byatumye ubuzima bw'impunzi buba nabi cyane bumanuka uko ibintu byari bimeze mbere ntabwo ariko biri buno ariko Rwamwanja turaho buhoro buhoro abayobozi baragerageza kugira icyo bakora usibye ko byose bitagenda neza nk'uko bikwiye ariko mwebwe ntabwo mufite ikibazo nk'ikizi mpunzi z'abarundi ziri mu gihugu cya Tanzaniya zahawe igihe kitarenze umwaka kuba zatashe bitaba ibyo zikaba zacyurwa ku ngufu icyo kibazo twebwe hano navuga ko ntacyo dufite wenda byaterwa nuko buri wese aba afite ikibazo cye ku giti cye ariko muri rusange hano muri Uganda Rwamwanja icyo kibazo cyo kuvuga ngo baduhaye dele runaka yo kuvuga ngo tube twatashe cyangwa tukora iki icyo cyo nta kiriho rwose hanyuma iyo wumvise ikibazo nk'icyo ku bandi bantu bari mu buzima nk'ubwawe bahatirwa gusubira ahantu batifuza gusubira ubyakira ute biramutse bikubayeho wowe wabifata ute
ibyo rwose icyo ni ikibazo cyiza cyane umbajije munyamakuru. Nk'uko bivuze ni abantu babaye mu buzima bumeze nk'ubwanjye, nanjye ndi impunzi narahunze, hanyuma buri wese ahunga bitewe n'ikibazo afite. Mu gihe rero umuntu ari mu buhunzi ntabwo ari ukuvuga ngo aba yishimye, aba afite ibibazo n'ubundi abona yahunze bikiri iyo bitari byarangira. Iyo bakubwira rero ngo utahe ku ngufu utabishaka bitari byakuzamo, icyo ni ikibazo. Ndetse ku bwanjye nabona ko ari nko guhohotera, ni nk'ihohoterwa umuntu aba ari gukorerwa, kuko iyo duhora tuvuga twese nk'abanyafurika tukavuga uti turi bamwe, turi abanyafurika, dukundane, tugire ubumwe, ariko iyo usanze warahungiye mu gihugu uvuga ngo ni abanyafurika bagenzi banjye, hanyuma ukumva gavumenti itanze itegeko nk'iryo ngiryo, wumva rwose ibyo bigushubije inyuma cyane, ukavuga uti se ibi bintu mbese ukabura n'izina wabyita. Nanjye rero iyo mbyumvise numva binkozeho cyane ku mutima. Ni ikintu kibabaje cyane kuba wahungira ahantu uzi ko wenda ho urahabona amahoro, nyuma ukumva ngo taha byihutirwa bakaguha n'igihe. Ni ikintu rwose wumva harimo no guhohotera. Kandi izo za gavumenti zose zizi amategeko y'impunzi, zizi uburenganzira bw'impunzi, hanyuma ukajya kumva baravuze ati ngo tubinyuze iruhande, ibyo twasinye, ibyo tuzi babinyuze iruhande, ugasanga batanze baguhaye dele, byaba bibaye n'ikibazo ukirukanwa. Kandi iyo wirukanwe gutyo ntabwo baguha n'umwanya wo kuvuga ngo witegure ube se wagerageza gusaba ubufasha ku bandi bavandimwe bagufasha ubone n'amatike y'uko wataha. Urukumva ni ikibazo gikomeye cyane bwana munyamakuru. Fureri mu nkambi ya Rwamwanja, nagira ngo ngushimire cyane kuri ibyo bitekerezo uduhaye. Wakoze cyane. Arakoze Fureri, ni mu nkambi ya Rwamwanja mu burengerazuba bwa Uganda. Kuri telefoni dufite na Jamie. Wiriwe? Uri hehe? Ndi Kigali mu Rwanda. Ikibazo cyawe cyangwa igitekerezo mu masegonda make cyane. Ndabanza kwivuga ngo ndi Umurundi uri mu Rwanda. Navukiye mu Rwanda. Ibibazo byo muri aka karere namwe murabizi ni byinshi, ntabwo twakubwira tubyondora. Ababyeyi banjye nabo bavukiye Burundi n'Abarundi, ariko bitewe n'ibibazo byagiye biri muri aka karere kacu kandi twaravukiye imihanda. Ikibazo mfite namwe murabibona nk'uko bagenzi banjye babanje kubivuga mbere, ni ibintu bibabaje cyane kubona umuntu aza guhungiraho iwawe gasa nk'aho ugiye kumutererana. Biragutera agahinda kanini cyane, abasha no kuvuga. Ikintu dusaba amahanga ni uko yavugana na leta ya Tanzaniya bakareka kuburabuza bene wacu, kuko birababaje cyane kubona umuntu, ababyeyi, abana, nawe urabyumva uri umuntu mukuru. Ndabyumva, ni nayo mpamvu tuba twateguye ikiganiro nk'iki kugira ngo ibyo bibazo tubishyire hanze, abantu bumve ako kababaro n'agahinda abantu bashobora kuba bafite. Urakoze cyane Jamie i Kigali mu Rwanda. Muri kuri ibyo nk'urubyiruko ruri mu Rwanda twagize uko twibumbira hamwe dushinga nk'umuryango twita Burundi National Congress. Twagerageje kuvugana n'abantu na leta y'u Burundi binyuze muri ambasade, ahubwo ikintu batubwiye baratubwiye ngo ko mukiri batoya ngo tubahe amafaranga ngo njye mu byihorere ubuzima bwanyu. Turababwira ariko Jamie umbabarire, ntabwo ari ukuguca mu ijambo, ariko umwanya utubanye muto cyane. Nagira ngo muri aka kanya mu masegonda make asigaye, Daniel, ngushimire cyane kubw'akanya waduhaye kugira ngo utugaragarize ibibazo biri mu nkambi murimo mu gihugu cya Tanzania. Wakoze cyane. Ego nanjye ndabashimiye cyane, ariko nifuza ko muza kunterefona. Urakoze cyane. Cyo tuza kuyaga mu nyuma y'ikiganiro. Urakoze cyane. Nshimire na Leina nawe wakoze cyane. Eko namwe murakoze. Mwumvise ibyo twari turabwira, ariko natwe twakwifuza ko mu dutelefone naho hobu no mutanga uwundi mwanya mbwa tutaciye kwiradiyo.
urakoze cyane ndaza kubikora kandi mbifurize amahoro n'amahirwe nshimire engineer Joe wadufashije ku buhanga bw'ibyuma na Nizidataha wadufashije kwegeranya iki kiganiro namwe inshuti hirya no hino mwakigizemo uruhare muri studio ya 7 Washington DC mwari kumwe nanjye Edir Rwema mugire umugoroba mwiza